Neupeugöt yue geurakan. Pi kamoe ka siap di luwa nanggroe. Kon nyan meuseujid jijaweueb, watèe tapeugöt piti. Nyan kamoe ureueng dong bak garéh. Nyan hana urosan awak droeneuh, awak sipa-i nyan. Nyan ban. Kon meurakeuté that jaweueb lé. Meurakeuté that awak jaweueb. Garéh bak garéh siwa nyoe, ilôn geurang-geurang, ha? Ilham kulé. Abak ilôn tiep uroe, tiep malam, tiep detik kupike terhadap persoalan Aceh nyoe. Tiep detik nyoe kon mulai inoe, dari jameun keu jameun. Keu kèe sasaran. Nyoe kupeugah ureueng-ureueng hana kreueh lé aneuk Kris. Hana itoh lé peukeue, keu lôn jipeukeue. Gak tapeugöt ié, na payah jak-jak sahoe. Teknologi ka canggih. Bèk ka pike peugöt ié payah jak mita kayèe-kayèe lé. Jak peutho kayèe lé. Jak tagun ié ngon nyan hana lé ka teknologi hana kuweh-weh inoe aju nyoe. Tinggai kutelepon peue-peue nyang galak. Nyoe bukti era ka modern ya, Teungku. Bèk lagèe jameun sabe-sabe. Hah? Jak mita kayèe, jak ikat kayèe. Kamoe ka lheueh jameun nyang masa jameun. Hai tapike lé masa jameun. Jak mita lé kayèe-kayèe tulang glé. Ya kan? Nyan adèe lom. Nyan kuet adèe ba lé ngon dapu. Han keumah Teungku lé kamoe jameun nyan. Modern teknologi. Pencet langsung teubiet peue-peue nyang galak. Jadi bèk galak lagèe jameun, lagèe jameun, lagèe sultan, lagèe nyoe, lagèe jéh. Hana tatoh, hana peugah inoe lagèe Arab inoe, lagèe Qatar inoe. Nyang ka gagah keudéh taeu. Ya, igok lam WC pakai peumandani. Nyang beuna ukuran keu igok ka. Tanyong mat, lagèe jameun, lagèe sultan. Lagèe lam panyöt, sabe-sabe. Pakai suwa tajak lam jurông. Nyan lagèe nyang beugalak, lagèe nyan sabe. Hai, tarubah cara seumiké bacut. Lagèe jameun, lagèe jameun. Pajan udép jih lagèe jameun nyan. Beulagèe jameun sabe-sabe. Nyoe ka teknologi peue jameun-jameun sabe-sabe. Itu hana lagèe ulama jameun. Iban lé peugöt lagèe hana ulama jameun. Ulama inoe, ulama jameun nyang bak ulama saban, Al-Quran nyang saban cit. Hana beda. Cuman beda jameun jih. Jameun lét Belanda, uroe nyoe geutanyoe lam Indonesia. Nyan nyang beda. Ulama teutap. Kan peugah hana lé saban lagèe ulama jameun. Ulama jameun memang hana panyöt. Inoe ulama inoe ka tinggai bak trang. Karena ka dunia ka berbeda. Pak ulama Qatar, ulama-ulama Arab. Kiban gagah-gagah wangi-wangi keudéh. Peue kon ulama nyan? Habéh takhém maté peugah haba. Imangat tinggai bak nanggroe kafé keudroe. Ha? I ureueng di Aceh, ureueng Aceh jibeubuet udép sapeue-sapeue. Nyan ban cara ibi penjelasan. Ha? Sayang deh. Sasaran ulama. Sasaran ureueng jak beuet. Kon kiban cara tapeukuat keukuatan. Kon jeuet tamupakat inoe. Soe ureueng nyang beutôi-beutôi, ureueng mantong fokus terhadap perjuangan. Telepon. Teungku Fadlon nyang meusti, nyang deka-deka. Duek pakat. Nyang bèk lé neupeusalah ulama, nyang pat sentral perjuangan, bèk neupeusalah ulama. Hôi lom, pat soe lom, Arif Fadilah, telepon. Soe lom nyang kira-kira nyang fokus-fokus. Beuna limong droe ureueng nyan. Duek, peugöt instruksi nyoe. Bahwa menyatakan bansa Aceh bangkit berjuang lom. Uroe nyoe singoh itu i meusu aneuk beudé nyoe. Karena panglima. Nyan barô. Kon deka-deka dong bak garéh. Dong bak garéh, dong bak garéh, kamoe ureueng Aceh Merdeka. Kamoe kon ureueng lieh punggong Jawa. Nyan nyang na tiep malam. Nyang laén awak lieh punggong Jawa. Ilhap deh. Aci sigoe hôi. Beuntuk panglima prang. Hai tabeuntuk 17 boh wilayah. Meulimong droe ka jeuet. Na panglima yub si panglima na siploh-ploh droe sapo ka jeuet. Beubeureutoh yub singoh na muman ni. Nyan barô kreueh aneuk Kris. Nyan barô na aneuk Kris. Barô peugah dong bak garéh. Dong bak garéh, dong bak garéh tiep malam. Tap-tap laju, tap-tap laju, share-share. Bagi-bagi, bagi-bagi. Apresiasi, apresiasi. Bèk hana muphom sapeue, hék dah baca. Sapeue tan. Ya sé-sé meusineuk bungong tan. Khém sabe-sabe nyang na masa jan ni. Bèk ka ikot-ikot aneuk-aneuk lahé lam ujeuen dah. Aneuk-aneuk lahé lam ujeuen tu hai dah peutimang nyan. Han tabaca, roh tabaca, ya lagèe nyan. Basa-basi, sineuk aneuk bungong. Kon beuna jih. Hék dah peugah haba. Ngon tanda apresiasi, berarti ureueng nyang ikot 94 droe nyoe, berarti mandum akan menikmati pembicaraan nyoe dan tergerak rasa untuk bergerak lom. Nyan, bèk tamong lé aneuk-aneuk miet, aneuk miet barayeuk. Ya, beng laki, ya lagèe nyan jih, berarti mendukung. Beudôh mandum bansa lôn. Kembali berjuang. Soe nyang lakèe ék nyang diskusi? Lakèe ék nyang syarat jih beukala deungoe piti lôn ilèe. Bèk neuék keunoe piti hana deungoe lom. Ék keunoe nyang deungoe piti. Ka lheueh deungoe piti lé, nyan nyang tabahas inoe. Bèk na bahai peulaén teuk. Ka sipa-i, ka sibin, ka nyoe, ka jéh, ka lé bansa Aceh. Hana nyang peugah. Uroe peugah meusaboh untuk peugöt geurakan rakyat. Kiban ureueng nyang tem dong ikeue. Nyan jih gabahas. Kan hana setuju MoU nyang ka ikhianati. Oh, dikhianati ka 20 thon. Sapeue tan geurakan. Peugah khianati, khianati nyan sabe. Inoe hana peugah lé ata nyan, ata ka abéh nyan. Beudé-beudé ka ikoh, beukeuntra ka ibubarkan, beuntuk nyang laén laju, meukeutam barang. Hana setuju nyoe, hana setuju jéh ka 20 thon. Awai kèe nyang tran-tran hana setuju. Oh, ka peugah nyang wakah nyang barô ka peugah haba. Ék keunoe. Nyang peureulèe beujeuet diskusi. Ha, Assalamualaikum. Lôn apresiasi, ya. Apresiasi mantong, Bapak Pres, terhadap langkah nyang ka lheueh neutempuh lé droen, yaitu ALC kecam terhadap oknum TNI. Jadi, lôn sangat menghormati, artinya ternyata droeneuh memang sangat perhatian terhadap Aceh. Nyang justru uroe nyoe nyang dianggap na ureueng nyang leubeh rayeuk daripada droeneuh hana peduli terhadap Aceh. Jadi dalam konteks nyoe, lôn dalam kasus nyoe, lôn hormat dan salut terhadap droeneuh. Ya, Bapak Pres, terima kasih beurayeuk that kepada droeneuh nyang ka lheueh bri perhatian terhadap aneuk bansa Aceh. Ya, dalam hal mengecam oknum TNI yang melakukan penembakan di Lhokseumawe, ya. Di, ya, Lhokseumawe. Di Gunong Salak. Gunong Salak iboh, ha? Gunong Salak iboh. Jadi, bentuk apresiasi droeneuh yaitu dengan meminta untuk dihukum seberat-beratnya, yaitu hukuman mati. Nyan sangat tepat dan sangat layak. Karena dengan adanya hukuman mati, tentu menjadi efek jera dan menjadi pelajaran bagi oknum-oknum TNI lain yang memang ada hasrat untuk melakukan kejahatan di kemudian hari. Jroh, Pak Pres, lôn berharap sebetul jih kata-kata nyan kon cuman bak droeneuh teubiet nyang selaku rakyat biasa, tetapi pada pemangku-pemangku jabatan nyang na di Aceh, ya. Teuntèe seperti gubernur, wakil gubernur, wali nanggroe, ternyata memang ureueng nyan hana peue taharap, memang hana perhatian terhadap rakyat Aceh. Lôn agak kecewa bacut dengan pemangku-pemangku uroe nyoe, seuharôh jih beuleubeh vokal daripada droeneuh nyan meunan. Jadi lôn rasa droeneuh memang layak untuk bèk neuwéh dari Aceh, untuk mempertahankan di Aceh. Meunan Pak Pres mantong. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan apresiasi mantong ka jeuet ilèe takheun. Ilôn hana meusti na pujoe-pujoan segala macam, hana peureulèe bagi lôn. Tapi nyang sangat penting beutôi narasi Teungku Asisi. Nyoe ureueng-ureueng laén, pemangku-pemangku, baik nyan wali nanggroe, baik gubernur, baik si kheun wali kota, peukheun nyan bupati, wali kota, meusigoe mandum. Peugöt keu camat, bri teupeue basa tanyoe kompak lom. Meunan cit nyang dong-dong bak garéh. Peuleumah wajah aju keucam. Peuleumah aju wajah beukeucam aju. Barô bri teupeue Indonesia nyoe, bansa Aceh nyoe kon bansa nyang pake-pake sama droe keudroe-droe. Kadang nyang sakét that kupeugah Teungku Asisi, nyoe hana kupeugah ureueng. Nyoe hana kupeugah ureueng. Ha? Ditelepon lôn. Ditelepon lôn. Peue dikheun? Enak kali ya, orang Aceh di TikTok itu sudah jadi hiburan. Kami tahu bahasa Aceh itu, teumeunak-teumeunak itu. Aléh ureueng Aceh, aléh memang ureueng non Aceh. Ya kan? Ikheun. TikTok itu jadi hiburan. Kami enak-enak aja orang di sini. Sekarang nggak perlu lagi menjaga keadaan di Aceh. Sudah orang Teungku Presiden sendiri, ya kan? Kalau Papua sudah diblok semua akun-akun karena bicara tentang kekompakan. Nyai peugah pakai, isi nai ke meupung ulée aku kan. Iga kai pike paya tanyan. Ieu tayong pakai tiep uroe kan, tiep malam. Galak isai kalon, ka jeuet keu hiburan dipeugah. Walaupun sering lôn ulang-ulang kata nyan, karena lôn peugah, deka-deka, peukheun, peukheun. Deka-deka karaoke peue, karaoke peue, na peugah-peugah ureueng nyan kan. Kan sering, ha, jadi nyoe keuh uroe nyoe deungon na momen terjadi kejahatan yang biadab nyan, seumusti bansa Aceh dipeudok bak bansa-bansa nyang dikira teuh ka jeuet keu hiburan awaknyan. Nyoe peuleumah inoe. Bahwa teuh kon jeuet keu hiburan awaknyan. Nyoe nyang lôn inginkan, syedara-syedara lôn. Soe lakée keunoe? Ya, karena memang kejadian nyoe kon nyang phon, nah. Karena ya, na padum-padum kejadian ka likot, lagée nyoe cit kejadian jih, tanyoe Aceh cit nyang jeuet keu tumbal dari kejahatan-kejahatan pihak Lakée, oknum. Lakée, lakée. Nyang kira-kira nyang kreueh-kreueh aneuk Kris lakée keunoe. Bék nyang leumoh-leumoh meunan. Lôn sendiri lagée nyan cit, Pak Pres, beuh, ikut mengecam cit, beuh. Lôn senada deungon droen bahwa Aneuk tuléh piti lagée lôn, lôn peugah. Tuléh piti lagée, peugöt piti saboh lagée lôn, peugöt CC presiden. Berarti enteuk nyoe awak droe ka peuleueh droe aju. Nyoe na keamanan nyang tayong ka peuleueh droe, ilôn ata presiden yue. Ya, betul, betul, betul. Ha, peugöt pernyataan persis lagée lôn peugöt pernyataan jeuet, ka tabang tamah keudroe keu jeuet, peue-peue nyang galak. Peue-peue nyang galak aju. Nyang bék ka peuleumah beudé. Watée ka peugöt kecaman nyan, bék ka peuleumah beudé. Ha, ban. Oh, bit ka peuleumah. Nyan berarti, ya silakan, berarti ka siap. Hana meudaleh. Nyan di luar tanggung jawab presiden kah, meunyoe peuleumah beudé, ya? Ya, kon tapi rak nyan tatanggung jaweueb. Hai di tapike hana tu, mandum tatanggung jaweueb. Beuh ka peugöt tanggung jaweueb mandum. Ya, betul. Beutôi-beutôi lé nyan. Jroh, Pak Pres. Jadi, lôn kecam cit nah terhadap kasus yang menimpa saudara geutanyoe almarhum, syedara geutanyoe. Nyan harus dihukuman mati, hana cara laén. Ya, hai lagée Beng Lak. Nyoe na nyang baik nyoe, Adi 87. Silakan peugah haba siapa. Nyang lakée ék keunoe syarat jih kreueh aneuk Kris. Bék nyang leumoh-leumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beutôi nyang lagée droeneuh peugah, Pak Presiden, harôh tameukreueh tanyoe, pane na nyang hana tameukreueh sabe gilho bak ulée deh na. Nyoe ka kon buet ka, kai pasoe ie nyang pinyueng teuh. Ya, nyan jeuet, nyang ék keunoe jeuet. Nyang lagée-lagée nyan peugah haba. Nyang hana-hana kreueh aneuk Kris bék ék keunoe. Nyang leumoh-leumoh ata nyan duek yue keudroe. Na ureueng-ureueng na kuasa pui seungab lom inoe. Lagée geutanyoe ka korban. Ék seungab awaknyan. Ék sampai kalon meuleng-leng mata lagée nyan. Walaupun bansa droe teukiban. Sewenang-wenang jih peugöt nah. Kamoe meurasa seudeh, tapi hana pat peugah haba. Nyang ka lheueh follow dan nyang kreueh aneuk Kris. Nyang hana-hana kreueh aneuk Kris, bék na lakée ék keunoe, rhot u yup siat jih rhot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban ka perkembangan. Apa jih sabe-sabe lagée nyan? Makin trép, makin mawo jua ke. Kiban. Nyang Teungku Raja, follow, follow ilée, follow ilée, teuka follow, follow ilée. Peujeuet hana follow, gok trik ka tafollow. Kam hana, hana lom. Kalau follow Wang Raja, follow mandum lé. Oh, follow mandum, harus follow mandum lé, ék keunoe. Ah, nyoe nyang kreueh-kreueh uram-uram kreh, nyang na teuleueng kreh, ék keunoe, hana teuleueng-teuleueng kreh, piôh-piôh udeh. Nyan, nyan lagak that Teungku Adi 8 kilo. Jadi kasus nyoe kiban, Pak Pres, takawal bersama nyoe. Takawal bersama. Ha, apabila hana sesuai dengan tuntutan, harapan geutanyoe bersama, kiban tapeugah si, neuwoe ron bih keunoe. Eh, kalau kupeugah agoe, na ka eu bak piti lôn lé, peue kupeugah nyan? Phon harus hukuman mati, nyawöng bayeue nyawöng. Nyang keudua, nyang dong-dong bak garéh, berarti beudôh. Beudôh lakukan pergerakan muprang, pergerakan people power. Nyan perintah presiden. Nyan hukuman dari pane nyan, Teungku? Ah, hukuman dari ureueng syiek droe jeuet, dari kamoe pih jeuet. Treun keudeh. Ha, dak peugah hukuman pane, hukuman ka mane. Peugah droe raja. Ya, ya, ya. Dia raja awak, peugah droe raja, dia awak. Pak Presiden, meunyoe lagèe nyan, tanyoe hukuman ilôn ka kupiôh lagèe nyan. Hana teulibat dalam keuluwarga droe, tanyoe walaupun keuluwarga droe bansa Aceh harôh tasokong. Kiban kai peulaku ka. Kiban kai peugöt ka. Aku peugah, keunoe nyang kreueh-kreueh aneuk Kris. Kon raja-raja ta transmigran. Hana modai ajo-ajo péng. Ndak jeuet mata boh keuluwarga dah bungkôh. Ya, ya, ya. Aneuk bui. Beutôi ya, Presiden. Pak Presiden beutôi ya. Nyang bijéh-bijéh, bijéh-bijéh payah dapa bih. Peugah droe raja, ya tayong huköm pane. Ambrot keuh. Lagèe nyang ka ipoh dan huköm pane, ya, kan? Ya, nyoe lagèe nyang ka ipoh gara-gara wahai presiden, ha, si tatumpok, taceng, tak, nah, nam tatu'oh peugah haba, pih ka gram tu. Ya, ilôn nyang galak ku, nyang kreueh-kreueh nyang peugah laju. Tapi beuna tapeugah peunggerakan. Kalau peugah, nyoe phon peugöt pernyataan mandum ureueng droe aneuk nyang kreueh-kreueh aneuk Kris, peugöt pernyataan neusese presiden. Berarti meunyoe na peue-peue ngon droe aneuk tanggong jaweueb lôn. Lapek-lapek ngon lôn mantong. Bah lôn tanggong jaweueb, nyata tanggong jaweueb ureueng droe. Peusaboh droe bak presiden uroe nyoe. Bèk meuharab lé bak gubernur. Gubernur sampoe uroe nyoe hana meusikrek haba hana ipeugah lom. Jadi, puatra ipeugah, adoe, puatra ipeugah, adoe pua-pua boh keudroe. Follow, follow, jadi, nyang lakèe peunoh follow. Kepada seluruh ureueng Aceh, uroe nyoe meusaboh droe bak presiden. Nya meunan. Beuh? Ah, beutôi, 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 beutôi. Kam kopi, ya. Peugah haba ayue, peugah pernyataan keudroe ya teuh hinoe jeuet cit. Kadang na nyang rekam layeue, atau neurekam keudroe nyoe. Neurekam keudroe untuk peugöt nyan pernyataan dalam komal presiden. Sidroe-droe sapo peugah haba aju. Neu-eu piti presiden, kiban geupeugöt piti presiden. Neutamah-tamah aju hana meudaleh. Nah, lagèe Teungku Black peugah, atur jadual. Nyan lagèe nyan lôn galak aku. Dialog. Nyoe sabe bansa-bansa roe. Nyoe darah kujieb. Nyoe na darah kajieb. Ha. Nyan baru beutôi. Oh. Nyoe Pak Presiden sabe bansa-bansa roe hana neumata teusut u luwa. Darah kujieb. Nyoe sok kiban ajieb darah. Nyan nyang ngon unum na darah, ha? Tam sapat, tam saboh droe sigoe. Nyoe momen paleng tapeupanah aneuk Kris nyan. Tatot aneuk Kris han panah lagèe nyang ka ipoh bansa. Oh, hana utôh pike lé keu bansa dong-dong bak garéh. Hai, kupike keu dong-dong bak garéh hana wéh-wéh. Pike Pak Presiden, bansa Aceh bagian bansa-bansa preh dahoh keuneuk bu bak gob. Mada-mada ngon boh manok saboh limpeng ka jeuet ka peumaáh. Ya, pap leumo ya geude. Nyan tatek-tek mandum ngon saboh keuluwarga. Nyang lakèe ék keunoe follow, sampai kupeugah nyang lakèe ék keunoe follow. Bèk galak lakèe ék follow hana. Ah, nyan. Jim ya, ho presiden kah? Nyoe pat hana jiôh, hana meusihah, hana geulangkah. Ya, ji meunyoe na hukuman maté nyan peudeuh bak tanyoe meunan hukuman maté. Buktikan ya kan. Nyoe peugah meunan hukuman maté. Sôk bajèe peucat nyoe buet dan. Oh, nyan kon bang, lagèe-lagèe nyan. Bagian nyan ukuran nyan bagian giti pruet nan. Watèe peugah hukuman maté, ikeu tanyoe beutakalon bitimbak inan, baru jeuet tapeucaya. Ha, ya, betul, betul, betul. Uroe nyoe, uroe nyoe. Setuju.